Achu eo miziad ar brezhoneg, met peadra vo e miz Imbrel da gaout plijadur e brezhoneg. Stajoù c'hoariva a vo aozet e-pad vakañsoù Pask. Ur staj pad un devezh d'ar seizh a viz Imbrel en Oriant, aozet gant ar strollad La Obra, evit ar vugale etre c'hwec'h ha dek vloaz. 20 euro an devezh. Hag unan arall, aozet gant strollad ar Vro Bagan e Plougerne, ur staj piar devezh etre ar serr hag an dek a viz Imbrel, gant un arvest e fin ar staj. Evit ar vugale etre c'hwec'h ha piarzek vloaz, pemp euro hag hanter-kant ar staj hag ar skodenn evit emezelañ d'ar Vro Bagan. Gant Ti ar Vro Pondi e vo kinniget deoc'h un abadenn sinema ha merenn-vihan d'ar Merc'her nav a viz Imbrel e mediaoueg Baod. Sellet vo ouzh ar film bevaat C'hwezh vat ar c'harotez. Un dresadenn-vev brav-tre evit ar familh aber. Hag ouzhpenn da se eo digoust, n'eus ket 'met da lakaat ehan. Hag estreget e Breizh e vez klevet brezhoneg. C'hoariet e vo ar jazz diskan opera La Falaise des lendemains e Angers d'ar Yaou Pierre Arnudjen a viz Imbrel. Un opera e galleg, saozneg ha brezhoneg, an hini kentañ krouet gant Jean-Marie Machado. Un istor lec'hiet ba Rosko ha diazezet war ur mesklaj etre ar brezel-bed kentañ ha mojennoù ar vro. Lec'h m'ho po plijadur da glevet ha da welet Nolwenn Korbell war al leurenn.